Per celebrare il numero 1522, per sottolineare l'importanza. Vedi che a sinistra, te lo dicevamo. Questa 3X, Marco. Che finetta. No! No. Si saluta, mister.